Wah, lihat teman-teman, ada banyak mainan lagi. Widih, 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 mainannya sepertinya berlumpur teman-teman. Wah, coba kita lihat teman-teman. Wah, mainannya berlumpur sekali. Ayo kita bersihkan satu persatu. Tapi kita kumpulkan dulu ke wadah ini ya. Wah, kira-kira ini kendaraan apa teman-teman? Besar sekali. Widih, widih, widih. Muat tidak di sini? Wah, ternyata muat teman-teman. Wah, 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 wah. Ini juga besar sekali teman-teman. Kita kumpulkan ya. Nanti kita bersihkan satu persatu. Wah, ini juga lucu teman-teman. Wah, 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 wah. Ini kira-kira kendaraan apa teman-teman? Kita kumpulkan saja. Wah, ini seperti boneka. Widih, widih, widih. Ini juga ada matanya teman-teman. Wah, coba yang ini. Ini seperti bus telolet. Wah, wah, ini besar juga teman-teman. Besar sekali mainannya. Kira-kira muat tidak ya wadahnya? Wah, ini juga keren. Wah, ini lucu. Wah, ini seperti motor balap. Wah, wah, ini sih apa ya, nanti kita tahu setelah kita bersihkan. Wah, satu lagi teman-teman. Wih, seperti kereta. Wah, lihat teman-teman, mainannya sudah kita masukkan semuanya ke wadah ini. Saatnya kita bersihkan mainannya. Wah, lihat teman-teman, air bersihnya sudah kakak temukan di sini. Wah, segar sekali. Saatnya kita bersihkan mainannya. Widih, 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 banyak sekali mainannya. Lumpurnya warna hijau. Wah, coba kita bersihkan mainan yang ini dulu ya. Kira-kira ini kendaraan apa? Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, ternyata ini ada motor balap. Motor balap, motor GP. Wah, keren sekali. Kita kumpulkan di sini ya. Nanti kita bawa pulang. Kita lanjut lagi teman-teman. Wah, ini mah besar teman-teman. Coba kita simpan dulu ya. Wah, ternyata ini ada kapal kontainer. Widih, widih, widih. Besar sekali kapalnya teman-teman. Kita lanjut lagi. Wah, yang ini kira-kira apa teman-teman? Ayo kita bersihkan. Wah, ada yang tahu tidak? Lihat teman-teman, ternyata ada kereta api. Kereta api warna biru, kuning, yang keren. Wah, kita lanjut lagi ya. Kira-kira ada apa lagi teman-teman? Wih, coba yang ini teman-teman. Kita langsung bersihkan saja. Wah, wah, lihat teman-teman, ternyata ini ada ambulan. Mobil ambulan untuk membawa orang sakit. Widih, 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 sangat berguna sekali teman-teman. Kita lanjut lagi. Wah, kira-kira ini kendaraan apa ya? Ayo kita bersihkan terlebih dahulu. Ternyata ada bus telolet. Pistol lelet warna kuning yang lucu dan keren. Widih, widih, widih. Kita kumpulkan. Wah, coba yang besar ini teman-teman. Kira-kira ini kendaraan apa teman-teman? Wah, langsung saja kita cemplungin. Wah, kita bersihkan. Wah, sudah bersih. Wah, lihat teman-teman, ternyata ini ada mobil monster. Wah, benar-benar monster teman-teman. Besar sekali. Kita lanjut lagi ya. Wah, ada yang besar lagi teman-teman. Ayo kita bersihkan.
Ada yang tahu ini kendaraan apa? Ya, lihat teman-teman, ternyata ini ada mobil truk box. Wih, keren-keren mainannya teman-teman. Kita lanjut lagi. Coba yang ini teman-teman. Kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, ternyata ada truk oleng. Wah, keren. Kita lanjut lagi teman-teman. Coba kita ambil yang ini. Wah, langsung saja kita bersihkan. Iya, lihat teman-teman, ini ada mobil polisi. Wah, mobil polisinya warna putih. Kita lanjut lagi. Wah, coba yang ini. Kira-kira ini mainan apa ya? Tapi cepat dulu. Wah, lihat teman-teman, ternyata ini ada Pokemon Pikachu. Wah, kita taruh sini ya, nanti kita bawa pulang. Wah, coba yang ini teman-teman. Kira-kira ini kendaraan apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ada bulldozer. Widih, lucu sekali. Wah, coba yang ini teman-teman. Ada yang tahu tidak? Ini kira mainan apa? Wah, ternyata ini ada Spiderman. Hey Spidey, you need some help? Wah, lucu sekali. Kita lanjut lagi. Wih, masih ada lagi nih teman-teman. Ayo kita bersihkan. Ya, lihat teman-teman, ternyata ada mobil kodok. Wah, mobil kodoknya senyum. Kita lanjut lagi. Wah, ini apa teman-teman? Kecil lucu. Coba kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, ternyata di sini juga ada kura-kura. Wah, lihat teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semuanya. Mainannya sudah bersih. Saatnya kita bawa pulang. Tapi teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, biar kakak lebih semangat bikin kontennya. Bye-bye.